الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعنا به بكل أطوارنا وعلى آله وصحبه يا نور. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال, memelihara salat dan khusyuk dalam salat. Termasuk memelihara salat dan mendirikannya ialah kesempurnaan dalam bersuci dan berhati-hati dalam mengerjakannya pada badan, baju, dan tempat. Badan, baju, dan tempat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "At-tuhuru miftahus shalah." Artinya, bersuci adalah dipahami atau kunci daripada salat. Itu kunci lah. Bersuci adalah kunci daripada salat. Miftah itu kunci. Mun orang handak masuk ke dalam sembahyang harus baudu dulu. Itu coret aja tuh, dipahami kaitu. Dipahami. Ganti adalah kuncinya sembahyang tuh. Dan di dalam hadis yang lain disebutkan, "At-tuhuru syatrul iman," artinya bersuci itu adalah separuh daripada iman. Ini makna yang kedua, tapi makna yang sahih, makna yang pertama yang paling utama, at-tuhur, kebersihan itu syartus shalah. Syatru ay syartu. Al-iman ay as-shalah. Itu buka di dalam kitab Dalilul Falihin. Dalam kitab Dalilul Falihin, Syarah Riyadus Shalihin, itu makna yang pertama adalah kebersihan itu adalah syarat sahnya sembahyang. Itu maksudnya yang pertama. Makna yang kedua, ya ini. Bersuci atau kebersihan itu adalah separuh daripada iman. Ini makna yang kedua. Makna yang pertamanya itu adalah at-tuhur, kebersihan atau bersuci itu syartus shalah, syaratnya sembahyang. Itu buka dalam tafsirnya, ada apa, dalam syarah hadisnya tuh. Jadi ada dua makna lah. Ini sebuting makna aja disebutakan di sini. Dan menyempurnakan wudu serta mengerjakannya tiga kali tanpa was-was dan tidak berlebihan. Karena was-was ada dalam bersuci dan salat merupakan perbuatan-perbuatan syaitan. Was-was dalam bersuci atau dalam sembahyang itu adalah perbuatannya syaitan. Alhamdulillah. Kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kita waktu, waktu yang berharga, yaitu waktu yang dipakai untuk menuntut ilmu agama. Waktu yang paling berharga adalah waktu yang dipakai untuk menuntut ilmu agama. Salah satu jua waktu yang paling berharga adalah waktu yang di dalamnya diisi oleh selawat kepada baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu yang paling berharga jua yaitu waktu ketika seseorang hamba itu kawa beribadah, dan waktu yang paling mulia, waktu yang paling berharga, waktu yang paling kena diingat waktu kita di dalam surga, yaitu adalah waktu di mana kita kawa mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang surga tuh kena ada penyesalannya. Menyesalnya apa? Penyesalan orang yang masuk ke dalam surga, kenapa jadi aku kada banyak mengingat Allah? Masuk jua ke dalam surga nih, tapi inya sedikit mengingat Allah. Jakanya aku banyak jadinya mengingat Allah. Jadi waktu di dunia yang paling berharga, waktu di dunia yang paling mulia, dan yang paling kena diingat ketika kita di dalam syurga adalah waktu ketika kita bersama-sama mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita ditakdirkan Allah dengan sisa umur kita ini selalu ingat lawan Allah dan selalu ingat lawan baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu waktu yang berharga adalah waktu ketika kita kawa sembahyang. Sembahyang lima waktu. Ketika kawa pulang sembahyang lima waktu, yang paling berharga di waktu sembahyang lima waktu itu adalah tingkat kekhusyuannya di mana. Sebanyak kita ataupun kita 100% khusyuknya, itu pang paling berharga waktu sembahyang sudah. Waktu sembahyang. Termasuk memelihara salat dan mendirikannya ialah kesempurnaan dalam bersuci. Bersuci itu bujur-bujur, jangan bebarang. Jaga, jangan sampai najis itu takana badan, jangan sampai najis itu takana baju, dan jangan najis itu sampai takana tempat di mana kita sembahyang, sejadah misalnya. Dijaga bujur-bujur, jangan sampai kena najis. Ya. Apabila kena najis, dan najisnya itu kada dimaafakan, maka sembahyangnya kada sah. Ini bahayanya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, "At-tuhuru miftahus salah." At-tuhur, besuci itu adalah kunci daripada sembahyang. Di dalam sebuah hadis lagi ada disebutkan, "Al-huduru fis salah biqadril hudur fil wudu." Perkataan Imam Asy-Sya'rawi, perkataan Imam Asy-Sya'rani. Al-Imam Asy-Sya'rani, beliau berkata apa? "Al-huduru fis salah." Kita tuh kawa hadir hati kita di dalam sembahyang dengan sekadar apa hadir kita ketika waktu beudu. Amun beudu kita lupa, liati ja sembahyangnya, kada karuan jua. Sekedar apa kita ingat di dalam beudu tu nah. Beudu Bismillahirrahmanirrahim. Batu pulang ada doa-doanya kalo lah. Seapa hadir hati kita di sembahyang, apa di udu, nang kaitu jua to kena Allah Ta'ala takdirakan kawa kita hadir ketika kita dalam sembahyang. Napa jar Imam Asy-Sya'rani? "Wa qad jurriba dzalik." Dan ini sudah dites. Ampuh. Amunnya kita hadir hati kita di dalam beudu, liati ja sembahyangnya hadir jua. Hati kita khusyuk ketika kita beudu. Nah, ini salah satunya min maslakil khusyuk, daripada cara supaya khusyuk di sembahyang. Kaya apa kita khusyuk dulu ketika kita beudu. Al-Imam Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Ali bin Abi Talib binta Rasulillah bin Fatimah Az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ja'far As-Sadiq handak beudu nih, muha sidin kuning. Nang kaya orang handak meninggal tuh. Kuning nang kaya apa kuning? Kenapa wahai imam muha pian kuning handak beudu? Ikam kada tahukah aku handak menghadap lawan siapa? Hah? Mun kita lo takutan lawan urang handak bahadap tu nang kaya apa? Paling kada gugup dulu, dup-dupan dulu hati kalo lah. Pernah lah kita beudu dup-dupan hati kita handak bahadap lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala di sembahyang? Han jauh banar kalo lah sembahyang kita lawan sembahyang orang-orang al-arifin. Dup-dupan hati nah, ya Allah, ulun handak bahadap lawan pian nah. Imam Ja'far Shadiq kuning muha sidin. Kenapa wahai imam? Aku takutan jar sidin. Kenapa garang? Aku takutan bahadap lawan Allah, makanya kuning muhaku. Belum lagi masuk sembahyang sidin. Hanyar masuk di dalam wudu. Ahlu baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At-tuhuru miftahu shalah. Kuncinya, amunnya kuncinya kada bujur, maulah tabuka lah? Maulah tabuka? Hah? Kada mau. Handak kuncinya sembahyang, wudu. Wudu bujur-bujur, beudu. Imbah tuntung baudu pulang baca doanya, dianjurakan imbah apa? Imbah tuntung baudu baca doanya asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu sampai habis. Ja'alni minat tawwabin, waj'alni minat mutahhirin, waj'alni min ibadikas shalihin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dianjurakan pulang membaca salawat kepada Baginda Muhammad. Maksudnya sudah ulun tulisakan itu. Salawatnya tu gin ada jua sudah ditulisakan. Siapa yang baca satu kali salawat itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ha? Wa ala ali Sayyidina Muhammad, i'ti Sayyidina Muhammad ad-darajata wal wasilah fil jannah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, ijzi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Itu meuyuhakan katibin untuk mencatat pahalanya orang yang membaca itu tadi. Ditulisakan dah kada dibaca banar. Kayaknya imbah baudu tuh basuh-basuh muha aja nang kaya orang basuh. Lebih lagi yang masalahnya ini napa? Yang paling menyedihkan banar membasuh muha supaya barasih bujur-bujur. Banyak kada? Oh, binian pang biasanya nih. Muah, liput, bujur-bujur banar basuh muha. Imbah baudu, cipui-cipui nang kaya napa ada lagi baudu nang kaya biasa-biasa aja. Kaya apa kita seriusnya menjaga muha, serius jua baudu supaya menjaga muha hati. Supaya barasih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hah? Ada kalo nang kaya itu. Lakiannya gin sama ai jua. Mun lakian ni sabun biasa jua pang biasanya. Pakai sabun. Sabun mandi itu dipakainya lah. Membasuh muha, uma. Serius banar. Sampai kinclong lah, sampai imbah baudu, aduh. Ayo bujur-bujurakan wudu. Bujuran tuh amun orang tuh menjaga wudu, menjaga wudu, selama inya menjaga wudu, insya Allah muhanya mencoronong aja. Biar hirang ha urangnya, tapi menjaga wudu, insya Allah mencoronong. Menjaga wudu di mana aja jaga wudu. Selama kita kawa uyuh kah baudu tuh. Malah sigar kalo amunnya kawa baudu. Kada ngalih kada, batal baudu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan wudu ini kena supaya mengenalakan patuh Sayyidina Muhammad tu lawan kita. Handaklah dipatuhi Baginda Muhammad lah. Kaya apa Sayyidina Muhammad mematuhi sing banyakan umat sidin ini? Ada caranya, wudu. Wajhukal maimunu hujjatuna. Napa jar? Muha engkau, wahai Baginda Muhammad, yang sangat indah. Maimun tu indah. Hah? Hujjatuna, yang kami harap-harapkan, ya Allah, wahai Rasulullah, pian patuh lawan kami. Muha pian yang indah tu nah mengenali kami, itu pang sudah harapan kami. Amun pian patuh lawan ulun, selesai dah. Mun kita tu patuh lawan urang parak lawan misalnya tu lah, ni ada gubernur nah, ada tangan kanannya, patuh lawan tangan kanannya tu, nyaman nah sudah urusan lawan gubernur. Orang yang paling patuh lawan Allah Sayyidina Muhammad. Lalu kita dipatuhi Sayyidina Muhammad. Kaya apa caranya? Baudu tadi. Yauma yatin nas, yauma yatin nas, yauma yatin nasu bil hujaji. Nah, itu. Sudah tadi. Yang mana manusia itu datang dengan inya memerlukan bukti-bukti. Bukti kita wudu supaya kita diingat oleh Baginda Muhammad. Wudu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Han, sebuting pulang amaliyah jangan diremehakan maksudnya. Cipoi, cipoi. Nang kaya napa lagi baudu? Tangan, kepala, telinga, batis. Jangan dianggap remeh baudu. Amunnya khusyuk di dalam baudu, insya Allah, qad jurriba, sudah dites sudah dan berhasil, jar Imam Sya'rani. Nah, napa? Insya Allah sembahyangnya pun akan khusyuk. Lihat aja. Ini coba kena baudu nah, bujur-bujur baudu, bismillahirrahmanirrahim. Baudu bujur-bujur. Lihat aja sembahyangnya kena kaya apa. Biar dua rakaat ha sembahyang. Al-Imam Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar yang kita hauli nih. Mudahan kita dapat berkah beliau, insya Allah. Jadi lantaran sanad kita bersambung kepada beliau. Kita mengambil daripada Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Beliau dari Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Beliau dari Abah sidin Habib Ahmad. Habib Ahmad dari Habib Ali Al-Habsyi. Habib Ali Habsyi daripada Abah sidin Mufti Syafi'i Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Beliau dari Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Habib Abdullah bin Husain bin Tahir mengambil langsung daripada Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Alhamdulillah. Mudahan kita dipatuhi Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Sanadnya bersambung kepada kita. Sidin qiyamul lail tuh dua rakaat aja sembahyang, kada kaya kita pang. Bah, baistilah banar, banyak sembahyang saya. Dua rakaat aja qiyamul lail sidin. Mak dikitnya jar. Wih. Sedikit urang, tapi dua rakaat karena khusyuk dalam udu sidin. Kenapa? Leti. Ketika sidin itu garing, garing napa? Garing manggigil banar sampai berapa selimut diselimuti bini. Jar sidin kada kawa nih, aku tetap harus istiqomah. Pacul sidin berataan selimut yang berapa lapis tadi, baudu sidin. Amun kayapa amunnya kada garing? Baudu dengan sempurna. Napa sembahyang sidin dua rakaat ja, istiqomah ja sidin saban malam dua rakaat ja. Rakaat pertama imbah Fatihah 30 juz. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kita 30 juz, 30 juz jua pahalanya aja. Napa? Qul huwallah tiga kali. Rakaat yang kedua, itu hanya rakaat pertama toh, 30 juz. Rakaat yang kedua, imbah Fatihah 90.000 qul huwallah. Kita sembilan gin. Asa disasah hadangan, wah, lawasnya gin. Hanyar tiga kali pina lucut dah baca. 90. Kenapa garang? Nya wudunya bagus. 90.000 qul huwallahu ahad. Mudahan kita dapat berkah. Kita kada kawa nang kaya sidin. Mudahan dapat berkah beliau, insya Allah. Kita mahaul ni kada lain. Ya Allah, kami cinta lawan Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Dan karena beliau adalah guru daripada buyut daripada keilmuan kita. Kada buyut pang, moyang. Berapa tadi? Banyak banar tadi. Lebih pada tujuh. Alhamdulillah kita bersambung. Asal beingkut ja, besambung tuh harus beingkut. Nya kada beingkut lapas. Jangan belapas. Jangan belapas. Nya belapas nih, jangan leh. Sanadnya bagus sudah. Rentetan sanad ahlu baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Syukuri atas nikmat itu nah. Syukur, alhamdulillah kita bisi sanad nang kaya itu. Amunnya kada bisi sanad nang kaya ini, sepatah kata ulun kada kawa menyampaikan lawan pian. Apapun yang menyampaikan lawan Baginda Muhammad, apapun yang menyampaikan kepada Tuhannya Baginda Muhammad, yaitu Allah, ataupun nyaman masalah mendengarkan masalah ilmu, itu kada lain karena silsilatud dahab, sanadnya ini sanad emas kepada Baginda Muhammad. Jaka tidak kada kawa kita mau sepatah kata gin. Hanyar bapandir seorang, minyak dah orang mendengar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan kita dapat berkah beliau. Ketika akhir hayat beliau tuh handak meninggal dunia. Eh, wahai muridku, jar sidin, jangan ada nang kada sembahyangakan aku, jar sidin. Jangan ada nang kada menyembahyangakan aku. Siapa yang menyembahyangakan aku, kada apa, haram dagingnya dimakan api neraka. Ya Allah, mudah-mudahan kita yang mahauli malam hari ini, ya Allah. Kami cinta lawan Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar, ya Allah. Sekalipun kami banyak dosa, ya Allah, daging kami ini hibak lawan sesuatu yang haram, ya Allah. Bahkan yang kada Engkau ridhoi, ya Allah. Akan tetapi kami bisi sanad, ya Allah, kepada Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Sanad tersebut bersambung kepada datuknya, itu Baginda Muhammad. Ya Allah, kami meminta, ya Allah, dengan rahasia perkataan beliau, siapa yang menyembahyangkan sidin. Hah? Tapi kami mahauli sidin, ya, kami kada kawa menyembahyangkan sidin. Kaya apa nyumbahyangakan jenazah sidin, kita sudah berapa pulau ini haul yang ke-172. Hah? 172 tahun. Ya Allah, haramakan ya Allah jasad kami daripada api neraka ya Allah. Jangan ada yang hadir dan keluarganya ya Allah, dan ahli majlis sekalipun sudah meninggal dunia, haramakan jasad yang kami berataan ya Allah. Haramakan jasad kami berataan ya Allah daripada api neraka ya Allah. Hanya bujur jua ai. Pas sidin meninggal ada orang hanyar turun dari pasar membawa daging. Kada tahu ada pengumuman Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar meninggal. Umpat ai sembahyang membawa daging, diandaknya di higa daging tuh. Mbah tu napa? Tuntung menyembahyangakan daging, daging. Kada tahu sapi kah kambing kah, kada tahu, pokoknya daging. Dibawa ke rumah daging tadi. Nah, ini orang rahasianya lah, rahasia sembahyang hebat banar. Makanya sidin sudah mengarang kitab Salatul Muqarrabin. Alhamdulillah kita belajar tuh lawan Habib Umar itu. Salatul Muqarrabin, sembahyangnya bebuhan para arif billah. Siapa mengarangnya? Nih Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Bahkan sidin dalam kitab situ memberikan statement, ruhul a'mal as-salah. Ruhnya segala amal yang kita gawi di ada dunia itu sembahyang. Amunnya ruh kadada kaya apa? Amunnya sembahyang kita kada bagus, amal kita nanti kada bagus. Sekalipun kelihatan bagus, pasti niatnya kada bagus. Ruh, ruhul a'mal, ruhnya segala amal manusia. Napa jar sidin? As-salah, sembahyang. Itu dia tadi membawa daging kalau lah. Disuruh masak, masaki daging. Sejam, 2 jam, 3 jam, 4 jam, seharian. Kada masak-masak, mantah aja. Ah, kenapa nih jar, bingung nih, seharian sudah memasaki kada mantah. Oh, sekalinya daging tadi, napa? Umpat jua inya hadir di sembahyang jenazah Al-Imam Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Kada umpat sembahyang pang dagingnya. Dagingnya kada umpat sembahyang pang, artinya daging tadi umpat mahadiri orang sembahyang jenazahnya Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Sampai daging yang dibawa aja kada tahan api, kada hakun memakan api tadi. Berkat Al Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Nah, orang kaya apa jua sembahyangnya saban malam serakaat sejuz. Rakaat kedua 90.000 qul huwallahu. Aja handak mencobai malam ini saya, cobai. Cobai aja. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun kita, munnya tebangun malam tuh alhamdulillah deh. Asal tebangun alhamdulillah sudah. Godaannya banyak sih. Orang yang sembahyang malam itu, godaan yang paling hebat itu adalah nih nah. Napa? Online. Atau me-SMS kawan imbah qiyamul lail. Oh, artinya nih aku bangun malam nih. Online. Hati-hati tuh. Napa niat memicik anu tuh, napa, apa ngarannya tuh? Apa ngarannya supaya aktif tuh apa? La haula wala quwata illa billah. Apa ngarannya yang ini, apa ngarannya? Nah, jadi dipicik lalu aktif. Hah? Data. La haula wala quwata. Picik data jam 3. Lalu kawal melihat, wah, kawal ih, qiyamul lail kawal nah. Iblis harat. Tapi jangan menyambati urang. Gasan seorang aja. Kecuali perlu banar. Ini, Pak, fitnahnya ganal banar. Bahkan ini mengoyak-ngoyak keikhlasan kita lawan Allah, sekalipun kita berduaan aja lawan Allah ketika bangun malam. Aktif jua pang, padahal urangnya mengaruh aja. Itu minta sambat jua qiyamul lail. La haula wala quwata illa billah. Nya kada ingat mamatii. Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar, ya Allah, mudahan dapat berkah beliau, ya Allah. Rahasia sembahyang sidin dapat. Tawadhu banar urangnya. Hah? Kenapa jar kita semalam itu? Rahasia sembahyang itu terdapat di sujud sebenarnya. Hati kita tuh sujud lawan Allah kah, lawan siapa kah? Tuh rahasia sembahyang tuh di sujud. Kita sujud lawan siapa? Makanya ketika sujud itu, nah, ya Allah, hamba pian yang banyak dosa ini sujud, hamba pian ya Allah, itu ja sudah amaliyahnya. Amaliyah sujud, hati kita tuh napa bapander, napa bapander, ya Allah, ulun hamba pian. Dan seluruh apapun yang ada di bumi ini ampun pian, udah. Itu ja sudah amaliyahnya. Kena timbul sifat tawadhunya, kada marising, kada merasa bisi napa-napa. Kena ke tauhid pulang ya, kaya semalam pulang pembahasannya, nang kaya urang lumpuh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada bisi napa-napa. Itu kaya apa caranya melatihnya di sujud. Tadi bapandir hati di sujud tadi, ya Allah, ulun ni hamba pian ya Allah. Hah? Amun pina ada terlintas selain daripada itu, bangun ja. Asa tumakninah sudah. Ya Allah, ulun hamba pian ya Allah. Dan seluruh apapun yang ulun bisi ya Allah, tenaga, pikiran, apapun yang ulun bisi, ampun pian ya Allah. Kadanya ampun kita ja pang, ampun seluruh makhluk ni ampun pian berataan ya Allah. Adalah handak behiri lawan urang lah, kaya itulah. Adalah handak hasut lawan urang lah, nya lain ampun inya jua. Adalah merasa hebat kita, lain ampun kita jua. Habib Hasan, itu kena akan terkeluar di mana? Di dunianya. Habib Hasan ya, kaya apa orangnya hebatnya. Datang Al-Idrus, datang apa, As-Segaf, datang si Fulan di acara perkawinan. Walimatul Arus. Orang yang terkenal-terkenalnya datang dudukan di muka, dudukan. Di zaman itu, di zaman Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Yang tuan rumah ni kada tapi tahu lawan Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Diandaknya di mana? Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar diandaknya di parak kandang kuda, di pebuncuan, duduk kaya sidin. Jadi tuan rumah yang ganal-ganal bolang sudah nih yang di muka nih. Hebat-hebat sudah orangnya, yang terkenal jua kewaliannya. Napa jar? Napa kada mulai-mulai jar tuan rumah? Kaya apa kami handak mulai? Guru kami belum datang. Nah, yang mana guru pian, nang mana? Adalah tadi lah yang apa, tamu tadi yang ngarannya Al Habib Hasan bin Saleh Al Bahar. Ada ai, ulun andak di ujung sana. La haula wala quwata, itu perguruan kami. Tapi sidin santai aja. Aku di sini aja jar sidin. Nya emang Rasulullah melajari nang kaya itu, jangan dipaksa-paksa maju. Mun kita terlambat, di belakang ai duduk sudah, kenapa gerang? Dan sidin kada mengharap sidin, wah, aku pantas di muka situ, murid-murid nda berataan itu aja, kada. Biar aku di sini aja jar sidin, kada. Akhirnya napa? Yang di muka yang tadi, yang orang besar-besar tadi, akhirnya ke belakang berataan. Tempat yang paling mulia akhirnya di mana? Di parak kandang kuda tadi. Di situ bekumpulan bebuhan yang besar-besarnya, kada jadi di muka tadi. Itulah sifat tawadhu. Di mana pun orang itu tawadhu, inya akan memuliakan tempat di tempat inya di situ berdiam. Pasti mulia tempat itu. Tawadhu. La ilaha illallah. Jangan jua lah merasa unda di belakang aja jar. Kada paham jua tuan rumah ni jar, padahal unda, nah ini unda pantas di muka situ, padahal kada aja, kada kaya itu. Unda di sini aja sudah, kenapa garang? Nah, itu. Di mana kah duduk tuh? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, ini kisah Habib Hasan aja nih. Mudahan kita dapat berkah beliau, insyaallah. Ya Allah. Hah? Saking tawadhunya, hakun aja meelangi ke rumah murid Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Ada ulun kisah sandal ja ulun. Hah? Nah, Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, kutub, wali besar, tahu pangkatnya Habib Hasan bin Saleh Al Bahar. Ke rumah sidin, umpat bekamih. Sandal yang dipakai oleh Habib Hasan tadi, nah, disimpan bujur-bujur oleh Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Kenapa? Karena ini sandal pernah dipakai Al Habib Hasan bin Saleh Al Bahar. Masya Allah. Sandal WC tuh. Diandak di atas, nah, disimpan. Itu orang takzim lawan perguruannya kaya itu. Kaya apa lawan takdim lawan Habib Hasannya? Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tuh Salatul Muqarrabin tuh bagus. Bacai amunnya ada terjemahannya. Emang amunnya diterangakan kata-katanya tuh sulit sedikit. Ada terjemahannya bagus tuh. Nah, pengaran kitabnya Salatul Muqarrabin. Salatul Muqarrabin, sembahyangnya orang-orang yang mendapat pangkat di sisi Allah, orang yang parak lawan Allah, parak lawan Allah. At-tuhuru syatrul iman, artinya bersuci itu adalah separuh daripada iman, dan menyempurnakan wudu serta mengerjakannya tiga kali tanpa was-was dan tidak berlebihan. Jangan berlebihan, ampat kali. Was-was, jangan, karena was-was itu adalah perbuatan syaitan. Dengan was-was itu syaitan menggoyahkan orang yang sedikit ilmunya dan lemah akalnya. Munnya sedikit ilmunya, iya sudah. Akalnya kah kada tapi waras, iya sudah. Sebagaimana dikatakan oleh seorang salaf, was-was itu disebabkan oleh ketidaktahuan akan sunnah dan kebodohan dalam akal. Madhabus salaf mengenai taharah ada madhab yang terpuji dalam segala hal karena mereka adalah teladan dan panutan. Di madhab Syafi'i, di madhab Maliki, di madhab Abu Hanifah, di madhab Imam Ahmad bin Hambal, itu ada menjelaskan masalah kesucian hati dan kesucian secara zahir. Nah, itu. La ilaha illallah. Mudah-mudahan kita disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah menjaga sembahyang kita, insyaallah. Nah, ini masih belum lagi nah. Asa kada pantas lagi handak menyebutakan sembahyang, cara untuk orang sembahyang nah. Sembilan. Seorang balum lagi khusyuk nah kaya apa nih lah. Tapi kena insyaallah disampaikan, kada kawa pang mahadang khusyuk hanya disampaiakan. Tapi kena kita sampaiakan kena insyaallah kaya apa cara supaya sembahyang kita itu khusyuk. Ada sekitar sembilan di sini nah. Ada sekitar sembilan cara supaya kita khusyuk di dalam, salah satunya ya tadi, khusyuk di dalam baudu. Nah, itu. Intinya mudah-mudahan kita berkah, dapat berkahnya Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar, insyaallah lah. Al-Bahar Al-Jufri. Beliau dari golongan Al-Jufri. Nah, itu. Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berataan bahagia dunia dan akhirat, dan kita selamat dunia dan akhirat. Ya Allah, dengan berkat Al Habib Hasan bin Saleh Al Bahar, ya Allah, haramkan jasmani dan roh kami daripada siksa Engkau, ya Allah. Haramkan, ya Allah, daripada siksa kubur, ya Allah. Haramkan, ya Allah, jasmani ruhaniyah kami, ya Allah, daripada api dunia dan api kubur dan api neraka di akhirat, ya Allah, dengan berkat Al Habib Hasan bin Saleh Al Bahar. Dan mudah-mudahan kita berataan mendapatkan husnul khatimah bi khairin wa lutfin wa afiyah. Dan mudah-mudahan kita berataan masuk ke dalam surganya Allah bersama dengan Al Habib Hasan bin Saleh Al Bahar, dengan rentetan sanad kita kepada Baginda Muhammad bersama guru-guru kita berataan, insyaallah, bersama dengan Baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Salah satu sifat beliau itu ketuju bersedekah. Karena as-sadaqatu tudfi'ul bala. Sampai ada seseorang itu datang ke wadah beliau memberi gandum. Ada urang membari sidin gandum, saapa? Seplastik. Padahal sidin bersedekah setiap harinya 300 plastik daripada gandum. Ya, plastik. Jadi jar murid nih, tawaduknya Habib Hasan bin Saleh Al Bahar, tawaduk banar. Jadi jar murid, "Baapa ikam nih? Habib kada perlu lawan yang seplastik nini nah." Bahasanya nang kaya ini nah lah. Misalnya kita bersedekah sehari itu misalnya 300 napa nih? 300 apa, Kantongan plastik atau sekarung itu nah. Lalu ada yang membari, ada yang setiap hari kita bersedekah sekarung misalnya. Ada orang membari misalnya seplastik halus. Iya dianu ai lawan muridnya kan kada usah jin. Sidin saban hari sudah nih. Jadi jar Habib Hasan bin Salim, kenapa? Mah, bediam ikam. Kenapa? Ada apa jar sidin? Ni ulun handak bari pian wahai Habib. Gasan apa jar sidin? Tolong pian hadiahakan gasan orang pakir. Menyuruh Habib pulang. Iya kah jar sidin? Nah, hadiahnya gasan mama ulun, gasan abah ulun. Betambah sangit ai yang khodim tadi. Ma ni kurang adab nih menyuruh peguruan ini nih. Jar sidin apa nah? Uskut, bediam. Anna hadzal walad, bahwasanya ini anak dzaki, orang pintar jar sidin. Bediam, ketahuilah bahwasanya ini orang yang pintar. Hah? Inya basadakah. Minta lawan ulama jar sidin, minta lawan bubuhan habaib dijulungnya supaya ulama tadi, kenapa garang? Karena ulama tuh beda, inya kena niatnya banyak, dijulungnya lawan yang tepat orangnya. Amun inya aja jarnya paling kada berniat, sekali aja sudah ai selesai. Beda kalo lah, inya hadiahkan dulu lawan Habib Hasan, lalu Habib Hasan menghadiahkan pulang lawan orang lain. Nah itu. Ini orang pintar jar sidin. Kenapa? Karena inya akan menghadiahi mama abahnya supaya selamat di dalam kubur. Nah,